Welcome to Dan AIG YouTube. Talk am as e be with Apostle Alfred Uyinosa. If you hear wetin Apostle Alfred Uyinosa come here come talk today, you go sorry for some people wey dey for abroad, wey dey work very hard to achieve something back home for Nigeria. Make I leave you with Apostle Alfred, make you hear wetin he come here come talk today concerning some wicked family members wey dey frustrate their brothers and sisters wey dey for abroad. Enjoy the video. Wicked. Why we dey wicked ourselves for this state? I mean this state. I no dey talk about those other, I'm talking about Edo State. Una think say dem dey pluck money for abroad? Even now, snow dey, bros. Even with this kind of snow, our brothers in abroad can't do anything. Good evening, everybody. Good evening, good morning, good afternoon, depending on where una take dey connect with us live. I hope say we dey okay. I hope say our schedules, as we plan am, e go well. And for those of us wey probably dey on our bed now, we're ready to sleep, I hope say our schedules for the day, e also go well. This evening, my name still remain Victor Olisi, and Apostle dey here. Ah, my people, una good evening. How about you, Mr. Victor? Very fine, sir. Very fine, sir. Well done. Yes. And so, very quickly, we get one matter wey we feel say na very vital matter for all of us to trash. Why? Because say, in as much as say so many things dey happen for our society today, we need to dey try and see how we go dey narrow the issues wey dey happen for our society as e take concern the Edo people. And this na because say e get wetin oyibo dey call peculiarity. And peculiarity mean say things wey concern a particular region. E fit be family, e fit be state, e fit be community, e fit be nation as a whole. But this evening, we wan chook mouth enter Edo people. Why? Because say, for even our broadcast, so many people go say, this one we dey talk about Nigeria, so say dem go like make we focus for Edo State o. We say why? Dem go say because say we know say Nigeria don, make I use the word e don cast, I no go talk am o. But Nigeria, e dey one side, but e go dey okay if we fit dey narrow our matter enter Edo State. This na why we say make we analyse one very vital issue wey, as a matter of fact, we don see am as one major factor wey dey hinder development for our state. And make una no forget say e no get how anything wan take happen for life. If you trace am, trace am, trace am, na person wey near you. E no get how anything wan take happen for life. If you trace am go come, e get one person wey know person, wey know person, wey know person, wey near you, and wey make that kind thing happen, either for good or for bad. You know say I do analogy today. Okay, sir. Say wetin man dey go through for life, 10% na from outsider, 90% na from family. True talk. Na here we dey bring our matter come am this night. Any challenge wey anybody dey face for life, make una dey hear me so, 10% na outsider, 90% na family insider. Because there's an adage in Benin which says, "Okwe no rira, owe ranje," which simply means worm wey dey eat wood, e dey inside wood. Yes, sir. Una dey hear so. And Bible also make us to understand say man's enemy are those of his own household. E no say house outsider inside. So this one na dey bring us come, dey bring, e go open up so many matters this evening. Wetin most of our brothers and sisters dey face for obodo oyibo, 1% na for outsider. Let me say 10% na outsider, 90% na from inside. Edo we owama gboma oisetin, which simply means if house no kill you, outsider no go fit. At all. Outsider no go fit. We go dey talk this evening based on experience. Based on experience. Na why we dey wicked ourselves like this for Edo. And all these things, na im dey stand on the wheel of progress and development for our state. My brother, continue from there. And so, This topic no be my topic, no be apostle topic. This topic na everybody, for everybody to put mouth put. Why? Because say in one way or the other, all of us don get our own experience to share. And at the same time, e go dey very, very okay say we come dey try share our experience to also teach other people, so that at least dem go fit stop. Why? Because say if we say make we open am practically, e get so many things wey dey happen. E get so many things wey don happen, wey don make people say, "Lie, lie, I no go ever send something to my family to help me do this thing." E get so many things wey dey happen. And so I go like make all of us chook mouth put. Why? Because say we no get monopoly of ideas or monopoly of knowledge. So make una too chook mouth put for this matter wey dey guys say, why e be say family members dey wicked themselves? And they come dey stand on the wheel of progress of their brothers and sisters. Now, una know say we dey field. When I say we dey field, the Edo Diaspora City project, when we launch for the Edo people, so okay, fine, make we do am together. Why? Because say people dey call, dey lay complain. Just today, just today, person call say, "See, see, see o, I wan do this thing. How much this thing go cost?" Una believe say wetin suppose cost 3 naira, they tell the person say na 11 naira. Ah, wetin suppose cost 3 naira, they tell the person say 11 naira. I understand say where person dey work, na him person dey chop. I know that fact. But there's something wey oyibo dey call professionalism. That means say if I wan help you carry out this task, you will pay for my job, right? My time, as the case may be. But if I be your family member, that means say you no fit pay professionalism. Why? Because say una don carry family enter. That one na another aspect. But why e come be say wetin dem go fit afford, dem go fit get for 3 naira, you come carry am go 11, no be even 5 naira. No be even 5 naira, you come carry am go 11 naira, which automatically dey make us feel say, why are we doing this to ourselves? Why? Because if we understand the struggle when we dey push forward, say, okay, fine, our brothers and sisters wey dey yonder, wey dey obodo oyibo, as the case may be, these people, they actually want to come home to come and invest. But because of the way many of us don take carry this thing, they dey discouraged. Why? Because dem too know say this thing, ah, I go say wetin I go fit afford for 3 naira, you come make am 11 naira. Make I give you the finding. Yes, sir. See am, this matter concern everybody, concern everybody. When the person dey find car, he say, "Ah, Apostle, see o, see o, see o." Say for building plan and approval, make una dey hear so. Who wan draw the plan never dey inside o. The architect wey wan draw the plan never dey inside. He call am kini no, kini no, kini no, to just swindle am. The amount wey he even tell the person now was 500 and something thousand, just to approve building plan. 550,000. Guess what? Now I tell the person, "Okay, don't worry. Call me back around 1 hour time." He call me back. After I explain finish, I say, "Okay, make you no worry. I wan find out from the authorities. Make you call me back 6:30 in the evening." Now I come call my people for EDPA, Edo State Development Property, whatever, whatever authority. Now I say, "Look, look, look, look. See wetin I want, see wetin I want." Victor, how much be this? 330,000. That is the same, him own brother dey tell the person say, only the plan never dey o, only to approve. Do one kini kini come. He say 550,000 naira. But meanwhile, when I come do my own calculation, being as an architect, plus or minus for only drawing and approval, guess what? 330,000. Do you know the difference? 200,000. 220. 220,000 different. Why we dey wicked to ourselves like this? Why? All these our brothers for abroad, they no dey block money. Even now, the lockdown and now, then the thing even lockdown pass. We dey enjoy for Nigeria. Those people, they dey suffer. Dem dey lockdown now. Some of them na money wey dem even save, na dem dey manage wan take eat. Even some of them now, federal government with their yeye demonic policy, dem don come out block everywhere now. Dem no dey fit send money again. Why we go dey wicked like this? And this one na go come dey discourage their brothers from building, from doing things. Dem go dey discouraged. Dem go say na so everything be for Nigeria. The truth be, no be so suppose be. Why do we weak? In fact, tell them wetin happen for Simon today. Okay. Today, one of our person wey wan buy the land come call say, "I go send person come o." We come say, "No problem." So we pick the person up for Oluku. As we dey drive dey go, na the person say, "Ah, say this place na forest o, na forest o." As we dey almost near the site, na him the lady, abi na woman, young woman, na him she say, "Make we stop, make we stop." We come stop. She come open door. Say she dey come down. And I say, "Madam, what is the issue?" She come say no. Say she no dey go back again o. She no dey go again, she dey go back. I say, "Okay, so you expect make we stop you here, make we dey go? Or what do you expect?" She come dey look me. She come carry phone, come call her husband. Meanwhile, no be her husband send her. Na sister wey dey abroad, na him send her. She come give the phone to her husband. She come call her husband. I come go meet her. Say, "Give me the phone." I come collect the phone from her. "Ah, good afternoon, sir." I say, "Ah, good afternoon, my brother." I say, "Good afternoon, sir." Na him I say, "Ah, your wife, I no know wetin dey happen. She dey fear." Na him come say, ah, say he no know, but make I no worry. Say he go talk to her, make she follow us. I come say, "No problem." He come talk to her, she come follow. As we reach site, she just carry phone, call the woman wey send her, make she come, her aunty. Say everywhere na forest. No single house, no single person don start to dey build. She said so much. We just dey smile. As we finish, "Okay, madam, you don ready?" Another person come call, say e dey come site, make we come carry am. As we enter motor, we come dey come again. Na she carry phone again, call her sister. Na there I take know say people wey dey abroad get sense. Una get sense o. Una get sense. Una wey dey abroad, una get sense. Come because carry, una don see. Carry phone back again, call her sister. As we dey go for road, dey talk to me. Na Apostle come tell her say, "Why una family members, why una dey wicked una sef like this?" Na him sister wey dey abroad dey say, "Okay, okay, okay, okay." Una believe say as we come down, as she come down from the motor, na him the sister wey dey abroad say, "Ah, Apostle, I hear wetin my sister talk." He say, "Na maybe na her own opinion, na him be that one. But for me, I want the property." Na him we take seal the deal. We come dey imagine say if person wey dey abroad understand more better than who dey house, Nigeria, ah, no, who don come see the property, then that means there's a problem somewhere. There's a problem. May I tell you the problem? Number one, she no pay the money through them. You dey hear me so? Yes, sir. Number two, no be they get, no be they come show am the land by themselves. No, Ilalobo. Ilalobo. Then number three, they no see where to chop money. Perhaps they have been eating from their sisters. Why we dey wicked like this? I don't know when I shout for the woman for that motor. I said, "Why you dey lie? See you, you are lying. And why you dey wicked? Why una dey wicked to your family?" Me, I don't know say the sister still dey on call. She still dey hear wetin dey, why they quarrel with her with motor. Say, "Why una dey wicked to una family like this?" At the end of the day, the woman say, "Apostle, wetin she even show me na lie. She dey say wood dey, but me, I no see wood for the site." You know, why are we so wicked? Perhaps they don dey chop this girl money since. No believe that lady. So many experience. See, na the God wey dey say make we enter this deal, e to save our brothers and sisters in diaspora, because una don suffer reach. Una don suffer reach. Just because You don all avenue to eat money, e to destroy because, oh, e go say, "Since I no get am, I go destroy am." Why are we so wicked? Why we dey wicked ourselves for this state? I mean this state. I no dey talk about those other, I'm talking about Edo State. Una think say dem dey pluck money for abroad? Even now, snow dey, bros. Even with this kind of snow, our brothers in abroad can't do anything. They are suffering. Even at the money wey they don fit still gather, they dey try to take eat. But yet, family members, they have been standing on the wheel of progress. That's one. Something also happened again a few weeks ago. A man from abroad, when he see wetin we dey do online, because we dey always dey sincere. We believe in carrying people along. As we dey put block, we dey show you say na so e be. This man send him brother with him mama. Make dem come site. Una dey hear. As he reach site like this, oh, him mama dey happy. "I like this place o. I like this place o." She dey happy. Already, we don already see deal with the brother wey dey abroad. Only for the guy to come in the following morning. "Apostle," I say, "Yes." He say, "Give me 50,000 or 70,000, or I will tell my brother make e no buy." I say, "Abeg, tell am make e no buy. Tell am, na you lose, no be me." Guess what? Now brother call day before yesterday. He say, "Ah, wetin go dey happen now?" Ah, he say he don call him brother. Him brother say he go see land for another place wey dey close to my site. Na I say, "No, na that diaspora site I want for buy." Na I say, "Pa, you know wetin happen? Your brother, trust me, your brother, wey you call your brother, evil brother, he say if I no give am money, he go tell you make you no buy. Na I tell am say make he tell you say make you no buy." Na him brother shout, "What? Why are we so wicked like this?" And by the grace of God, we never tell una say they don start foundation. No, we have been saying it is a new site. See, what you look out for, once you get the genuineness of what you are doing, you are good to go. Why our people dey wicked like this? Our brother, you know say they go send motor come give them for Nigeria here. But motor they no go see. At all. Money they no go see. At all, at all. They go send goods come give una for Benin. Goods they no go see. Una win. Ah! Na God go dey punish all evil brothers and sisters. Any brother or sister wey dey frustrate una, na calamity go be their portion. Amen. Any mama, any papa, in-law, cousin, wey dey frustrate una effort, na calamity go be their portion. Amen. As if that is not enough, we also get another experience now wey dey help one woman now. Him brother take over the house. Him brother take over the house, house wey dey build. Him brother now come become the landlady. We have to step into the matter. Now drive am. Go get her from here. But thank God that we don dey fit help the woman now, make she fit finish her house. You go send them message, message of 10,000 naira, they go send am 1 million naira. Abeg, you remember wetin that aluminium person tell us? Yes, that's true. Our people, Benin, why you guys so wicked? Benin, why you na too wicked? For just to buy aluminium, e dey gain over close to about 1.5 million. 1.5 million, brother. You people are wicked. Just to buy aluminium for person. No, no, it's too much. It's too much. It's too much. Which work? Which work you wan work reach that stage? Just to roof two flats. You never start the roofing, na just to go buy. Only material. Just to go buy the sheet, the roofing sheet. 1.2 million naira. Now you don collect for your brother head for only, which means if you collect 1.2 million naira for only roof, like me say don collect 10 million naira for una to build the house reach that level. Yeah. All evil brothers and sisters, that God go punish una. Amen. Our experience today, as I shout to that woman now, you go go think her life. You go think her life. Why are we so wicked? Why not tell your brother the truth? Why not tell your sister the truth? Even when we tell somebody, say how much you take sell am, the way the woman say, "No, it's too cheap o." You remember that woman? We too put money. The woman say, ah, because she was like scared. It's too cheap. When I say, ah, 900, this, this, the woman say, eh? It's too cheap. I said, okay, mama, I go increase the price. He said, no, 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 no increase that. The woman don buy land. Why? Sincerity. Let us be truthful. Yes, 1.5 million, my brother. Only roof. You never collect the sheet. They just go buy. Just to buy am o, you don collect 1.5 million. Wicked people, wicked brothers. Una think say dem dey block money for abroad? We are not saying you shouldn't eat, but use your sense. So all these our experience wey we dey gather, e no dey make me dey happy at all. Imagine now, just to say a person design, draw plan, approve am, you dey tell the person 550,000 naira. Collect 220,000. Then you come carry 220,000 put for pocket. As if say this person no go know tomorrow. Some of them now, they just, even when we try to say, okay, na just that amount, we are looking for how we can inflate the price. We tell them say, no, we no dey inflate am. As e be, na so e be. Yes o. It's a fixed price. Because so many people don come say, abeg o, we know say na 900, but I fit tell the person na 1.2. No, e no be 1.2, it's 900. 900. It's a fixed price. Na 900. Na fixed price. Oh. Abeg, those of una wey wan call, call, share your experience, because all this family evil, see, the attitude of our families na dey hinder the progress of our state today. So many people don forget their families. No be government. No be government. Even when they talk about custom and the rest, na family go dey under. Yes, now. Go market, family go dey under. As I first talk am so, anybody wey dey go through crisis, 10% na from outside. Wa dami ho. The remaining 90% na inside house. Inside house. Whether do well, uncle no riran or riran. And we still get another experience today. Tell me about that man we still come today. Which of them? That short man, the last man. Okay, okay. This man, na one of him friend, na him send am come. This man come carry him wife follow body. From the junction wey we take enter the site. Go ahead, sorry, go ahead. From the junction wey we take enter the site, this man was speaking on reality. Was speaking on reality. By himself. By himself. He even start to dey open up some things inside the site in terms of advice. Na we come look say, ah, this na person. No be because he dey talk to our favour, but na person wey dey see truth and dey talk am straight the way e be. And when he need to make advice, he come there, he make advice for that aspect. Now we come say, okay, fine, make we run analysis. This one na friend send am come. This one na brother, family send am come. Yes. This one wey friend send come saw the right thing and he was saying it, he dey talk am the way e be. This one wey brother send come, he dey see the truth, but he choose to bend am. Ah. He dey see the truth, but he choose to bend am. I know one person, this boy dey India for over 8 years. When he dey India, he dey send money dey go house. Una guess who do am? Him own mama. Your own mama. Now some mothers, some mother, evil mother, na God go punish una. He dey send money dey come house, make dey build. Yeah. So him mama, where him mama too come make small mistake, him mama too come go carry him junior brother near body. So him mama come dey send the junior brother too, without knowing say the house wey the boy dey send money to build, he no know say the junior brother use am dey build him own house. So the boy dey send money to him mama. Boy dey send money to him mama, say make dem build house for am. He no know say the money wey he dey send dey come house, him mama dey give am to him own brother. Him brother dey use am build him own house. Na him the boy come dey, he dey, he dey, he dey, he dey. Sorry. Hello, good evening. Yeah, good evening. Yeah, good evening, sir. Yeah, Apostle, I greet you. Yeah, good evening, sir. We are on a live broadcast, sir. Do you want to contribute, sir? Yeah, is it that is Victor? Yes, sir. Yeah, how are you, Victor? Very fine, sir. Yeah, it's me, Senior, calling from there. All right, sir. We can hear you, sir. Yeah, I just want, I'm out chook mouth for for this evening broadcast. Thank you, sir. First and foremost, I wan congratulate una effort. Thank you, sir. And I believe that in life, what lasts forever is truth. You understand? And the transparency of this great project, we dey see am from afar. And we thank God. With wetin una dey talk now, yes, of a true, I be one of the person wey send person come today. You understand? Yes, sir. And that man you see today, Yes, sir. that came to stand on my behalf to just give me some little sight of wetin dey there. Since I was born, only person wey I go feel say, okay, go reach, go even dey close to that man with experience, na be Apostle. You understand me? Yes, sir. That man you see today, Yes, sir. that man, na him tried me, na him push me enter abroad. You understand? Yes, sir. But I have never seen someone like that. You understand? Yes, sir. So, you see that man wey you see today, Yes, sir. nothing dey die for him eye. Nothing. No money dey die for him eye. He just, the way the land be, he tell me. The area, he tell me. As the development wey don reach, he tell me. You understand me? Yes, sir. How the bacon reach, he tell me. But I need to give am more info regarding the issue because na just this, na just a project wey just dey commence. Yes, sir. You understand me? Yes, sir. So even they ask me how close Apostle is to me, I tell am say no, Apostle na blood. You understand me? Yes, sir. Say okay, in that case, no shaking. But if people dey try to dey worried about some future ugly head that all these guys will just say no, that no problem. You understand? Yes, sir. So I dey very satisfied with wetin he tell me. Wow. You understand me? Yes, sir. And I still believe in you guys. Thank you very much, sir. You understand me? Thank you, sir. So that is my own contribution. Why I send that man wey you dey see so? No be say I no get brother, I no get sister. You understand me? But the scripture is very clear. He said there are some friends, they are thicker than brothers. They are more close than a brother. You understand me? Yes, sir. So na be the thing. So I dey very happy. You understand me? Yes, sir. No be say I just say make he come check am for me based on say I want make person come check am or maybe I no trust Apostle. No, because it's part of my life. He contributed to my progress. If no be that man, I no go dey abroad today. So I believe that it's a great joy for him to see that yes, something like that. You understand me? Yes, sir. It's at hand. So my brother, with my past experience, I don play with Apostle and I don play with this man. So I believe by the grace of God, the sky is going to be our limit. And everyone that is listening to this broadcast today, they have to pray to have a friend that is more thicker than a brother, as the scripture says, and sky will be their limit. God bless you. This is my contribution. Thank you so very much. Thank you, sir. Una don hear for the horses man. We no even know say e dey live. Una know say na talk am as e be. We no even know say e dey live, dey watch us and also dey listen to us. And e don fit also help us fit share the part of his own experience in terms of how our own blood brothers and sisters take dey drag us go back. Why? Una hear am? E get brothers, e get sisters. But no, e no send them come. E send friend come. And also, e still talk am again. Say that same friend, na him make am dey abroad when e dey. That means This person na person wey don contribute to im life. To im life. We get another experience. How person go dey abroad, buy land, buy land finish, say make we no give the paper to im family member for Benin. No, we dey try share experience. Yeah, hello, good evening. Good evening, Daddy. Yeah, good evening, my brother. I just dey listen to una so because wetin una dey talk now, I see the same thing wey dey happen to me. You remember when I first call you say for Eko, say for borehole issue? Yes. So that be the something I dey always dey share your broadcast. Even this January wey dem even go do roofing, about roofing issue, just na exactly 1.5. Hardly before dem come agree say 1,470,000. So the something na, I don't know the way I wan put am. Na almost all family na the something dey happen to. So not. And Yes, go ahead. We hear you, sir. If that is so. Hello? The something dey very, very painful to us. Even now, a strip of sand, they pay 27,000 for strip of sand now. Sand don So the something sef tire me. Yeah, they say 27,000. Filling sand, they say 20,000 for one trip. I beg God help everybody. That's why people wey dey Europe, dem no dey like wan dey do things dey go out again the way some people dey take do them. We just hope for God to help us. Amen o. We just hope. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you, sir. Amen. Thank you as you just see say dey expose all of them. Amen. We dey expose them o. We appreciate. We expose them. Make una just dey help us dey expose them. All their secret, make una dey expose am. Yes. Thank you, sir. Yeah. Thank you, Daddy. Yeah. So, my people, quick finish with the matter wey you dey talk just now. Before I begin to open their nyash. Somebody, Mrs. Lydia Usage, she say, "Stop giving your hard-earned money to your family." Ah, no, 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 We no join that one, no. Your family na your family. Make we get am straight. Make we get am straight. But when it comes to project of maybe you wan do building, as the case may be, abeg, find person wey know the job, wey go fit do am and wey you go fit trust. Na him we dey talk. But we can't take it away from family, abeg. You need to support your family. Yes. And the truth be this, tell friend you no dey spoil friend. Yeah, like what Paul dey talk about right now. Yeah, there are some roof. Some roof na 20 million, depending on the roof you are using. You understand? Depending on the material you are using. Now, the truth be this: some families are good, but the bad one no dey let us dey know good ones again. That's the truth. Some families are good, but the bad ones no dey let person dey know anything again. Know them. Now, the truth be this: anything wey make you involve your family for business, you are in trouble. You are in trouble. Now, make we share one experience we get for one hotel. Oya, share that experience for that hotel. Which hotel? We go sleep for that place. Which one? That hotel na. Okay. You know my calling name. I no wan advertise any hotel for my platform. We carry our bicycle, say make we enter one hotel. Then we come enter there. As we enter there, we just see one woman. We don already lodge o. We just see one woman. The woman just sit down. As the woman sit down, we enter, go reception, make we collect key. The next thing wey we see, we just dey see the attendant dey squeeze face, dey squeeze face. Ah, okay, we enter the hotel room. Oya, make una on AC. And dem say no, say dem no fit on AC. Ah, why una no fit on AC? Na dem say, madam say wetin? Now we come say, okay, fine. E get wetin even happen yesterday night. When we order for food, food take over 2 hours. Wetin happen? Na him the girl wey dey kitchen say, gas finish o. Say na she need to go house, go carry her own gas for house, come take cook the food. Okay. Before you know, na him the girl say, una no see madam for down? Na say, madam, who be the person? Na he say, na the mama of the owner of the hotel. Na him be say, na she be manager? Say no. She dey oversee? Say no, she just come see wetin dey happen. But na she dey push everybody on what to do and what not to do. At the tail end, running down the hotel. At the tail end, all the staffs come dey complain about her. As far say that person no dey professional for that job, number one. Number two, e get wetin dem dey call value. To be honest, e get wetin dem dey call values. These values, you know, it doesn't have anything to do with family, say blood. Who no get value, no get values. And inside values, we get values wey dem dey call transactable skills. These transactable skills na people wey get handwork. E get another one wey dem dey call virtue. Now the virtue na, for example, people wey get the fear of God, people wey get love, people wey get humility. So even for business, you no fit say you are only looking for somebody who has a transactable skills. Yeah. All you want na person wey go sit down dey help you press laptop, maybe because say you want secretary. That is not all that you want as a business owner, because why? Someday you go need person wey e go fit do the extra job. Ma share one story for una. E get one man wey I know, na driver him be. E dey drive one engineer. The engineer wey e dey drive, their job na all this telecoms, all this telecommunication. So the engineer go sit down for motor, e go on the laptop, e go dey drive the site, e go dey do wetin e dey do. While e go dey drive motor dey go. One day, engineer come travel go Asaba. You know say na driver, him dey Benin. Dem come call engineer from Lagos say so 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 site is down. And una know say telecoms, telecommunication, if their site down for 2 minutes, they've lost millions of naira. Na him dey call am say so so site don go down, and him dey Asaba. Instantly, na him call driver say, driver, where you dey abeg? I dey enter Benin. They just call me now from office say site dey down. Ah, na him come tell the driver say, the oga say, ah, oga, I go fit do am. Na him the oga say, wetin dey worry you? Wetin you go fit do? Ah, na him say, I go fit do am. Na him say, what are you saying? You don't know what you are saying. He say, oga, you give me go ahead. As you make I dey do am while you dey come Benin. Na him say, okay, enter road. Na him the oga, the driver enter road, carry laptop. Lo and behold, e no reach 7 minutes, na him dey call oga back from office say the site don dey up. Eh? Na him oga call the driver say, wetin you do for the laptop when e take work? E come laugh. Then the oga enter Benin. So this thing wey me I dey do inside motor, you dey chook eye dey put. Him, the driver no know say na there God wan take bless am. A week after, na him dem open portal to employ new engineers for Lagos. Na him oga say, ah, they don open portal to employ new people for Lagos. You go go for the interview. Na him say, eh. Na him go Lagos for the interview. He reach Lagos, person wey go Lagos as driver come back as a manager, engineer. Now we dey talk about values. Inside values, there's something called the transactable skills and there's something called virtues. So even inside family, you know your brother, you know your sister, wey be say yes, e know this work o, but this boy, e get the way e take dey. This girl, e get the way she take dey. Na that one na im dem dey call virtue. So beyond transactable skills, virtues is also demanded in anything. This na why we dey say, if you want your business to thrive, I will say this, that there are family members who We stand for their brothers and for their sisters. We have experience. We dey field. Somebody came to the site today. The guy was very happy. In short, the guy, he wan start to dey clear tomorrow. He was very happy. And na him brother, na him send am come. No, na him sister send am. Okay, sister. The first one coming for site. Na him sister send am come. He was very, that na brother. That na brother. Also, two people come, one EA and her son, they come. In less than how many days? In less than how many days? Na the mama o. The mother was calling that, "No, my pikin must buy that land o. I like the land." That's a mother. And at the same time, there are mothers that will stand against. So una get am right. Say, as we dey talk, say some people inside family dey eat their brothers and sisters. That's the same way we still get people wey dey stand for their brothers and sisters. But the reason why we dey hammer on this topic today na because of the numbers of people wey dey against their brothers and sisters and people wey dey for. The people wey dey against, ah, dem many o. Una no fit understand. The people wey dey against, dem many. Not until your eyes begin to dey open to dey see these things practically, you go know say dem many. And this na why we say we must address this issue. Why will your brother send you to come and check the plot of land? You come reach there, you come say if they no give you money, you go tell am make you no buy. I don't understand. When we know, we know for our own end, say this person wey come so, like, seriously, he enter motor come o, we must fuel him car, but we know it. This person come spend the time o, we know it practically, but e come dey against our own principles. Number one, as Christian, as believers in Christ, how person go come dey try lobby say, "If una no give me, I will tell my brother make no buy." That means, to a very large extent, there's compromise. And they have been standing on the wheel of progress. See, so many brothers for abroad, they don lock their shop. Why? Because they say make their brother oversee that shop. Some go spend money for their family. Say, "Abeg, do this thing for me." That thing wey you see me dey do, they no go do am. Then the reason why we go continue to dey fight against evil family members, because we too dey wicked ourselves. Imagine the nonsense wey that one perform today, just because the money no go through you, just because say no be you see the contract, no be you see the land, so that make you inflate am. For as una dey frustrate our brothers and sisters for abroad, na so God go frustrate una. Amen. Any family members wey dey frustrate their brothers and sisters for abroad because of Eguje, na so God go frustrate una. Amen. Na so God go frustrate una. So tey una come turn una brother and sisters for diaspora into ATM machine. Una no wan use hand do any hard work again. You are waiting on how to inflate the contract to collect money. We no say make you no eat. Na where person for dey work, e for dey eat. Yeah. But be wise. Be wise. Be wise. If we were not sincere, maybe no be wetin we talk on Facebook, no be wetin you dey see for ground. That would have been a different ball game. To dey say that the girl dey tell the sister say na okada, just because you want to score one useless point. If our society must develop, e dey family member hand. That's the truth. If our society must develop, e dey family member hand. There are so many brothers for abroad now. They have vowed never to come to this country again. Yes, sir. Because of the attitude of their mother, the attitude of their father, their brother and sisters or in-law. Why are we so wicked? E get another matter. We go dey talk am as e be. Somebody dey abroad. E get land. The husband get land for village. Now he tell him brother make he help am look am. Now him brother kukuma put the whole house for rent. He put the whole house for rent. Now e don claim ownership of the house. Peradventure, that man come die tomorrow now. They go say na brother wey dey abroad kill am. No, na wetin you plant you go reap. We should be careful the way we make life miserable for our brothers in abroad. Each time I dey, since morning I never fit gather myself. I say I weak now because I no believe my ear. How could family members be so cruel? So wicked. Una no dey gree encourage una family to do anything. Even some wey wan marry, una go discourage them make dem no marry. Why? Because you go say if he marry, he no go fit finance una again. He come una own life. So mama now wey dey trouble their daughter make dem no marry. Mama, na so dem disturb you. Mama, na so dem disturb you when you marry, take born the children. Why una wicked like this? Well, God wey dey give us the idea to start this project, he go deliver una from family bondage. Amen. Because everything wey dey happen for our society na family. Just you want to inflate at all cost. Some go even buy motor, put am under brother care, motor you no go see. Money no see. Money no go see. You no fit kill your brother. You can't kill your brother. Some go put money for account, use am do something for me. Dem come create problem until that money finish, dem no dey rest. Yes. Until that money finish, dem no go rest. Immediately you know say, ah, or the way Azane, dem just say, ah, iye, egbomara iye o, iye dey no well o, papa dey sick o. Until that money finish, papa no go well. Immediately the money finish, papa go come suddenly well. Then the who dey suffer for our brother come start all over again. Why una wicked like this? Family members. Most of them now they go into crime because of waiting for free money. There is no free money in abroad. There is no free money in abroad. No free money in abroad. These guys are suffering. Some of them are shame. No let them come back. They don't come back. Shame. Shame. Three experience, then Victor will continue. One guy just send money come. He don build the house. He don do parapet. He want roof. Make una dey hear. He want roof. Next, okay, make he reach Nigeria, come see the project. Guess what? They kill him. Now they bury the boy for front of the house. I shake my head. Say, God, why are we so wicked? What still happen again? For technical college, Holy Rose, there's a road. I no dey forget that. I no dey forget that experience. The guy don map, he don already map out hostel. My brother, we say two-story building, big. The boy don dey build am finish. Now make e don roof. Now make e start plastering. No, e don start plastering. Now they kill am. Family. They bury the boy for front of that house. Why are we so wicked? Why you know? Why una no go? Why una no dey feel? Why una no dey happy say una brother dey make progress? You know say some night they get money, don dey tell their brother. Yes now. Because they know say get money to buy land. Even some people don gree tell their family say they wan buy land. Because if you just try am, that money must finish. Problem go come out. May God punish all evil brothers and sisters. Amen. And God go punish evil brothers and sisters. Amen. Please, any business you want to do, never you involve your family. Any business you want do, legit business, I beg, no look for, no carry your family member. Yes, they are trusted family member. The one wey you see trust, you need to mark am down. Make I tell you wetin happen again today. Victor never hear this one. Somebody call me yesterday. He say he wan do house. See the estimate wey the so-called contractor give am. Now shout. Say wetin now? Una think say they dey pluck money for abroad. So when the person dey try make I take over the project, I say no. Arrange with him. But anything wey you want, I will give you counsel, I will give you advice on what to do. There is no free money in a free land. All this money they say government dey give people COVID-19 the rest. It is not free. You guys will pay for it in one way or the other. E dey pain me. Our state no dey fit develop with the way e suppose develop because of family. That's the truth of the matter. Because everybody go dey find their own cut in one way or the other without considering the person. They only block money for street. Even some, my brother, Yes, sir. some go even carry farm, big farm, maybe rice farm. You get some one even carry a farm for poultry. My brother, family use mouth chop all the chicken. They use mouth finish all the chicken. They wreck am down. I mean, they use mouth finish all the chicken. They go say, "Ah, the chicken dey sick o, na the weather o, things dey happen o, maybe wetin dey kill chicken don." They use mouth finish all the chicken. That person na don close poultry. The people who are investing, they're investing for their future. My brother. This Powell, he just dey write some striking words. Okay, can I see very well from here? See, some people cannot even pay house rent. House rent here. Like, seriously, wow. Some dey street. I no need to go abroad. I know say some of our people now dey street. Some dey beg. Victor dey hear so. Some dey beg, they dey do shoroti. They go stand for front of hotel or anywhere, they collect money. Na the money wey they still gather, then they go still send come house. You dey hear me, Victor? They go say, "My brother, my papa use am build house." But why una wicked like this? Why? Since morning, I never fit gather myself. But I happy say I shout for that woman. See, why una wicked like this? Instead of you to encourage your sister, you are discouraging her because e no come through you. You are a thief. So, this life, make I repeat wetin I talk again. I no go change my word. If anything dey happen for your life, outsider na 10%, 90% na family. Edo we owa ma gbo ma o isetin. Awe ma koko ba tan ya me. Ira mo fun ya me la o. O kwe no rira we ranji. Na parable na speak so. Do you know say some of our brothers, they need to do nanny? Are you aware some of our brothers are doing, they dey wash dead body? Some dey wash toilet. Even in as small, they are paying them very well. But yet they are proud to do it. But naturally, they don't want to do such job. Some of our brothers, they be gate man, they be gate man. But do you know what? They try to make family happy at home. My advice be this: if you get family wey no wish you well, carry your bag, waka. Waka. If you feel like sending them money for them to enjoy themselves, send, give them. But if you say you wan get one project, you no just bother yourself. Victor, abeg, the thing just dey pain me for body. Thing dey pain me. Some people are sleeping on the streets of Europe and America. Wow. The same Europe and America wey everybody dey run go so. Jesus. Eh? So I watch dead bodies all the time because I work in the hospital. You see? Eh? And after you come still gather this money now, family go come still scatter am for your hand. Like, seriously? Yes. Wow. But if she don't tell you now, will you know? I think we need to appeal to our brothers and sisters. We need to appeal to our brothers and sisters. They no get conscience. Abeg, as Apostle talk say una no get conscience, abeg, make we try. They no get conscience, my brother. If this state must develop, e dey family hand. Somebody said some of us are beggars. Of course. I first talk, let me shoroti. But you that shame no go fit let them come back, Victor. Shame no go let them fit come back. Shame can't let them come back home. You know why? Because there is nothing on ground. There is nothing on ground. Because all their investment, family don turn am to something else. They don turn am to something else. As they go say, as far as say no be me wan do this thing, they no go let anybody do am. Some of our brothers wey dey ship cars come this town, bros, they no dey ship cars, they come again. Who frustrate them? Family members. They go connive with custom. They go connive with army. They go connive with police. They go even connive with the agent. They go frustrate you. Victor, I know wetin I dey talk. So by the time you dey say, ah, they never release my goods, your goods, they never even sell am. They go say custom seize am. They go say custom seize goods, and you na you dey abroad. So anything wey they tell you, na you go take. You don sell goods. So go say custom seize motor. You go pay, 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 pay. After they don belle full, they go say, hey, they don release motor. Because their intention is to make you dry. Family members for Edo, make una begin to advise una self. Even some of our sisters for Edo now, they no wan work. Because they get sister for abroad. Because they get brother for abroad. Una dey buy bone straight hair. They do eyelashes. Even the woman wey come to na so tattoo full her body. The pain of family member money. Say Apostle Alfred, advise our brothers and sisters, make them wise up, make them learn how to save for raining days. Most of our Edo youths for Europe waste money anyhow. Now, see, may I tell you, some of those people no be their clear eye. I am speaking as a spiritual father, as a father, as a Benin man. Bros, I dey tell you so. Most of those people wey dey waste money no be their clear eye. It is never their clear eye. They don manipulate them for here. So as far as they don manipulate them for here, they'll begin to waste the money. And physically, they are wasting the money. Spiritually, the money returning back to their coven. Get it clear. I am speaking as a prophet because I know what is happening in the realm of the spirit. Oh, somebody saying they regret. Oh, let me get that information. Having my He say, sir, I am personally regretting. 90% investment in Benin. Oh. Because e dey for wrong hand. Because e dey for wrong hand. No regret. No regret. It has happened. No regret. Yeah, if they plan to come for us, na thunder go fire them now. They no reach. They no reach. They no reach. As we dey do this broadcast, so my spirit dey lifted up. And I'm getting very clear in my spirit that we should have a moment for repositioning. If possible, let's just pray for repositioning. That God Almighty should reposition our brothers and sisters in the diaspora. In the diaspora. Because I see so many people here wey no fit open their mouth talk their own. And I dey go through those wey fit talk their own come out. Like, seriously. For as many of you out there in diaspora under family bondage, I declare you free tonight in the name of Jesus. Amen. For as many of you out there that have been blinded by family evil altar, I declare your eyes open right now. Amen. And I destroy that altar. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Any shrine they have gathered for you, any idol bearing your name that they have been using to manipulate you, tonight I set it on fire. Amen. In the name of Jesus. Amen. Every circle of manipulation that they have been using to manipulate any of you in diaspora today, I pull you out from that circle. Amen. In the name of Jesus. Amen. Every spiritual chicken that they have been using to scatter your resources, today I set that chicken on fire. Amen. In the name of Jesus. Amen. For as many in diaspora, I demand for divine repositioning. Amen. I demand for divine repositioning. Amen. I demand for divine repositioning. Amen. May God give you a better job now. Amen. I pull you out from the street of begging. Ah, Amen. Karebo Shata. Regede bobo shata liba gada. Liba regede bo zodo liba ba gada da ba kachita. Liba ge bo soto liba ba gadi ye budada. Liba kazata legede bo soto liba ka. Ah, I demand for divine repositioning. Amen. Liba kede bo shata. All your wasted efforts, all your wasted years be restored. In the name of Jesus. Every good thing you have lost be restored. Amen. Every good thing you have lost be restored. Amen. Every good opportunity you have lost be restored. Amen. Liba kosata, all your investments that have been scattered be restored. Amen. Liba kosata. Those of you that could not get married because of family altar, I destroy that altar in the name of Jesus. Amen. I say, go and marry now. Amen. Those of you that could not have their own children as a result of family evil, tonight I destroy that evil. Amen. And I say, carry your baby in the name of Jesus. Amen. Anywhere they have turned any of you into a spiritual ATM machine, I destroy that machine. Amen. The Bible says, whom the Lord has set free is free indeed. In the name of Jesus, I stand on the word of the Lord. I decree and declare, all the enemy from your father's house, all the enemy from your mother's house, according to the book of Isaiah chapter 49 verse 26, tonight I decree, let God begin to feed them with their own flesh. Let God begin to feed them with their own flesh. Amen. The household wickedness of the wicked, be it your father, your mother, your relative, I don't care to know. Let them be drunk with the river of their own blood. Amen. Let them be drunk with the river of their own blood. Amen. In the name of Jesus. Amen. The Bible says, whom the Lord has set free is free indeed. Yes, Jesus. You are free. Amen. You are free. Amen. I release that project of yours. Amen. You that is trusting God for documents, receive it now. Amen. You that is trusting God for resident permits, receive it now. Amen. I pull you out from the circle of indebtedness. Every credit card indebtedness, credit card indebtedness, I pull you out of it now. Amen. I pull you out of it now. Amen. In the name of Jesus. Amen. Declare the word. Hosanna in the highest. Let the King be lifted high. Hosanna. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Let the King be lifted high. Hosanna. Hosanna. Kanamado shatapalia na ne kasudia na koza. Lekavunia na bari shatapakunia na bosha. That in the next 72 hours, let your people begin to see your hands in their lives in the name of Jesus. Amen. That we decree and we declare that there shall be repositioning in their lives in the name of Jesus. Amen. We decree and we declare that there shall be repositioning in their lives in the name of Jesus. Amen. We decree and we declare that there shall be repositioning in their families in the name of Jesus. Amen. We decree and we declare that there shall be repositioning in their business in the name of Jesus. Amen. We decree and we declare that there shall be repositioning in their career in the name of Jesus. Amen. That the word you gave to us this evening is so clear. You said, "Tell my people that from now henceforth that I have repositioned them." Amen. Tell my people that from now henceforth that I have repositioned them. Amen. That we ask, because we know that your words can never come void. You say, "Whatever we bind on earth is bind in heaven. Whatever we loose on earth is loose in heaven." And we begin to loose your children in the name of Jesus. Amen. From every shackles of the enemies, we begin to loose them in the name of Jesus. Amen. When Apostle was praying, he said something. that for some of the persons watching us right now or that will watch us later on, you are not married, and you know that you are supposed to be married. Ha, shanaba, koliadabo. He said, "Tell them that I have repositioned them in the name of Jesus." Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Jesus. Thank you because you would always remain God. Amen. Thank you for the beauty of today. Thank you, Jesus. Thank you for your direction. Thank you, Jesus. We never planned this. But Daddy, thank you for your directions. Amen. Thank you for the lives that you have touched. Thank you, Jesus. Thank you for the lives that you will touch. Yes, Lord. Daddy, we ask that these blessings shall remain permanent in their lives in the name of Jesus. Amen. And for those souls that you need to touch, Touch them. Father, touch them in the name of Jesus. Amen. Those hearts that you need to loosen, Loose them now. That they loose them in the name of Jesus. Amen. That you shall trace back their footsteps to accord you as the Lord and personal, that they shall accord you as the Lord and their personal Savior of their soul in the name of Jesus. Amen. Thank Daddy, you, we Jesus. ask. Thank you, Jesus. We ask, Father, for more grace. We ask for more grace. Amen. We ask for more grace. Amen. Amen. That at the tail end, Amen. Because you said, "What shall it profit a man If he gains the whole world if he gains the whole world and loses his only soul?" and lose his own soul?" We ask that at the tail end, that we all shall be seated at the right hand side with you in the name of Jesus. Amen. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord. From Jesus' name we've prayed. Amen. Thank you, everyone. By the grace of God, we are going to continue this topic tomorrow, because we need to solve a lot of issues. You guys are in pain. Today, you don't even have anybody you can call your own. It is not easy. A lot of you try to come home, but you can't come because of fear of the unknown. God will help every one of you. Amen. And God will also continue to help us to stand on the path of truth. Amen. It is well with every one of you. Amen. Cry no more. You have been crying because of family. Relax. I feel like singing this song for somebody this evening, but I have to sing it. Tell me why you giving up on God. Tell me why you giving up on Him. Because of family matter. Tell me why you giving up on God. Hold on. Hold on. Change is on the way. Ebezina. Chukwu nọ nso, ọ bụghị nsogbu gị, ị ma ka di ga-adịgide. Nwanne m o, jide eze gị, iche anya niile, Chukwu dị na-atụ asị, ọ ga-adịrị gị mma. Mr. Worry, don't cry anymore. Oh. Share no tears. He understands. God understands. Yes, Jesus. He understands. Don't cry because of family. God understands. All will be well. Amen. Calm down. Everything will be fine. Amen. We will continue from here tomorrow, the way out of this situation. God bless you. Thank you. Have a wonderful night rest. Now may the grace of our Lord Savior Jesus Christ, the love of God the Father, communion of the Holy Spirit, rest and abide with us now and forevermore. Amen. God bless you. Good night. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan Iyaji YouTube, try make you subscribe so that make you for dey current with all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan Iyaji YouTube.